Ye^le^mi 1145 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv nzaangc jieqv. Ye^le^mi maaiz ndau. 32 zaang, da'yietv yiemc. Se^nde^ki^yaa zoux Yu^ndaa nyei hungh daaih 10 hnyangx, wuov hnyangx se Ne^mbu^katv^netv^saa zoux hungh 18 wuov hnyangx. Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac. Da'nyeic yiemc. Wuov zanc Mbaa^mbi^lon hungh nyei jun-baeng weih jienv Ye^lu^saa^lem. Douc waac mienh Ye^le^mi yaac zuqc wuonx jienv yiem siouv gaengh nyei baeng nyei laatc gu'nyuoz, se yiem Yu^ndaa hungh nyei dinc. Weic zuqc Yu^ndaa hungh Se^nde^ki^yaa zorqv ninh wuonx jienv. Yaac gorngv, Meih weic haaix diuc douc waac gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie oix zorqv naaiv norm zingh jiu bun yiem Mbaa^mbi^lon hungh nyei buoz-ndiev. Ninh ziouc caangv naaiv norm zingh aqv. Yu^ndaa nyei hungh, Se^nde^ki^yaa, biaux maiv ndutv Ken^ndie Mienh nyei buoz-ndiev, mv baac ndongc haaix zungv zuqc jiu bun yiem Mbaa^mbi^lon hungh nyei buoz-ndiev yaac duqv caux ninh hmien doix hmien gorngv waac, m'zing doix m'zing mangc. Ninh oix dorh Se^nde^ki^yaa mingh taux Mbaa^mbi^lon. Se^nde^ki^yaa yaac oix zuqc yiem naaic taux yie mingh lorz ninh. Maiv gunv meih mborqv Ken^ndie Mienh, meih yaac mborqv maiv hingh. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ye^le^mi gorngv, Yie duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Meih nyei youh diex, Saalum nyei dorn, Haa^nan^en, oix daaih lorz meih gorngv, Tov meih maaic yiem An^naa^totv yie wuov nzong ndau, weic zuqc meih maaiz benx meih nyei se horpc zuoqc nzuonx nyei leiz. Yie nyei youh die nyei dorn, Haa^nem^en, ziouc daaih taux siouv gaengh nyei baeng nyei laatc gu'nyuoz lorz yie, gorngv, Tov meih maaiz yiem Mben^yaa^min Deic, Aa^naa^totv, yie wuov nzong ndau, weic zuqc meih maaih leiz zuoqc nzuonx benx meih nyei buonc, maaiz benx meih ganh nyei maah! Yie ziouc hiuv duqv naaiv se Ziouv nyei waac. 9 yiemc. Yie ziouc tengx youh die nyei dorn, Haa^nem^en, maaiz yiem Aa^naa^totv wuov nzong ndau. Yie nziang 17 norm zinh jiu bun ninh. 10 yiemc. Yie ziouc faaux mbuox yiem wuov ndau sou yaac naetv jienv heuc mienh zoux zorng-zengx aengx longc dangv nziang nyaanh. 11 yiemc. Yie zorqv naetv jienv nyei ndau-sou, dongh fiev jienv maaiz wuov nzong ndau nyei yietc nyeic, aengx zorqv maiv naetv wuov kuaaiv. 12 yiemc. Nqa'haav yie dorng jienv yie nyei youh die nyei dorn, Haa^nem^en, caux faaux mbuox yiem maaiz ndau nyei ndau-sou wuov deix zorng-zengx. Mbienv nzoux bung mi'aqv. Mienh, zorng-zengx mienh, aengx caux zueiz jienv siouv gaengh nyei baeng nyei laatc gu'nyuoz nyei yietc zungv Yiutai Mienh zorqv maaiz ndau nyei sou jiu bun Maa^se^yaa nyei fun, Ne^li^yaa nyei dorn, Mbaalekv, Mbaalukv. Naaiv heuc Lukv. 13 yiemc. Yie dorng jienv ninh mbuo hatc Mbaalekv, Mbaalukv. Yie gorngv, 14 yiemc, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Zorqv naaiv deix i kuaaiv ndau-sou liemh naetv jienv wuov kuaaiv caux maiv naetv wuov kuaaiv maaiz ndau nyei sou dapv jienv nie-ongx, weic haih liouh duqv lauh. 15 yiemc. Weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yiem naaiv norm deic-bung aengx oix maaih mienh maaiz biauv, lingh deic caux a'ngunc huingx. 16 yiemc. Yie zorqv maaiz ndau nyei sou bun Ne^li^yaa nyei dorn, Mbaalukv, liuz yie daux gaux tov Ziouv. 17 yiemc. Ziouv Tin-Hungh aah! Se dongh meih sung meih nyei buoz cuotv longc meih nyei domh qaqv zeix lungh zeix ndau, weic zuqc, weic meih maiv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc. 18 yiemc. Meih bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv cin-cin waanc-waanc mienh mv baac die baamz zuiz. Meih winh bun ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv hlo fai hlo haic, henv haic nyei Tin-Hungh, maaih mbuox heuc Nernh Jiex nyei Ziouv aah! 19. Meih nyei za'eix hlo haic, meih zoux nyei sic henv. Meih nyei m'zing mangc jienv baamh mienh nyei diuh diuh jauv yaac ziux gorqv-mienh nyei jauv caux zoux nyei sic. Meih winh bun ninh mbuo. 20. Meih yiem I^yipv Deic-Bung zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic taux ih jaax hnoi, yaac yiem I^saa^laa^en Mienh caux zuangx baamh mienh mbu'ndongx zoux bun meih ganh, meih ganh duqv mengh dauh hnangv ih hnoi nor. 21. Meih longc jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic yaac sung cuotv meih henv haic nyei buoz, aengx longc gamh nziex nyei domh sic dorh meih nyei baeqc. Fingx I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. 22. Meih zorqv naaiv norm deic-bung jiu bun ninh mbuo, dongh meih houv jienv laengz bun ninh mbuo nyei ong-taaix benx norm ndau-touv longx nyei deic-bung. 23 yiemc. Meih mbuo duqv bieqc naaiv norm deic-bung nzipc benx meih mbuo nyei buonc, mv baac ninh mbuo maiv muangx meih nyei waac yaac maiv yangh meih nyei leiz-latc. Meih hatc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv ninh mbuo yietc nyungc yaac maiv zoux. Weic naaiv meih bun ninh mbuo zuqc naaiv deix yietc zungv ciouv nyei zeqc naanc. 24. Mangc maah! Nie-ndui jienv daaih weih gormx oix zorqv, oix mborqv naaiv norm zingh yaac laaix zuqc nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx nyei jauv caux wuon-baengc. Naaiv norm zingh zuqc jiu bun daaih mborqv zingh nyei Ken^ndie Mienh ziux meih gorngv nyei waac za'gengh cuotv daaih. Meih yaac buatc liuz aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aah! Meih corc mbuox yie oix zuqc longc nyaanh maaiz wuov nzong ndau yaac lorz mienh zoux zorng-zengx. Maiv gunv naaiv norm zingh zuqc jiu bun yiem Kin^ndie Mienh nyei buoz-ndiev. Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Yie se Ziouv, yietc liuz yietc zungv baamh mienh nyei Tin-Hungh. Maaih haaix nyungc weic yie aqv? Jiex ndaangc fai? 28. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie zorqv naaiv norm zingh jiu bun yiem Kin^ndie Mienh nyei buoz-ndiev yaac jiu bun yiem Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, nyei buoz-ndiev. Ninh yaac caangv duqv aqv. 29. Mborqv naaiv norm zingh nyei Kin^ndie Mienh oix daaih bungx douz buov naaiv norm zingh liemh biauv yaac buov qui nzengc. Mienh yiem naaiv deix biauv-ngorh buov hung bun Mbaa^an zienh yaac ciev ziec bun nyieqc nyei zienh cuoqv yie qiex jiez. I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh yiem lunx nyei ziangh hoc m'daaih yiem yie nyei nza'hmien kungx zoux orqv sic hnangv. I^saa^laa^en Mienh kungx longc ninh mbuo nyei buoz zoux nyei gong cuoqv yie qiex jiez hnangv. Yie Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 31. Naaiv norm zingh yiem ceix jiez daaih wuov hnoi taux ih zanc cuoqv yie qiex jiez nouz haic. Yie ziouc zorqv nqoi naaiv norm zingh maiv bun yiem yie nyei nza'hmien. 32. Laaix I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh zoux nyei yietc zungv orqv sic cuoqv yie qiex jiez se ninh mbuo nyei hungh, ninh mbuo nyei jien, ninh mbuo nyei sai mienh caux douc waac mienh, Yu^ndaa Mienh caux yiem Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx. 33. Ninh mbuo huin diqc daanz bun yie maiv zeiz huin hmien, maiv gunv yie maiv dingh liouh nyei njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo maiv muangx weic zuqc weic zipv yie njaaux nyei waac. 34. Ninh mbuo zorqv gamh nziev nyei ga'naaiv liepc yiem dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov norm biauv maaih uix. 35. Ninh mbuo yiem Mben^hin^num Horngz weic Mbaa^an Zienh ceix hlang nyei dorngx zorqv ninh mbuo nyei naamh nyouz fongc horc bun Molekv Zienh. Maiv gunv yie maiv paaiv ninh mbuo zoux, yie zungv maiv hnamv taux ninh mbuo oix zoux naaiv deix gamh nziev haic nyei sic bun Yu^ndaa baamz zuiz. Meih mbuo hnangv naaiv gorngv taux naaiv norm zingh laaix zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx, zuqc wuon-baengc. Naaiv norm zingh oix zuqc jiu bun yiem Mbaa^mbi^lon hungh nyei buoz-ndiev. Mv baac zoux I^saa^laa^en, mv baac Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv. 27 yiemc. 37, kungx gorngv dorngc waac. 37, yie oix yiem dongh yie qiex jiez nouz haic ga'qiex baetv cuotv daaih, zunc ninh mbuo cuotv mingh yiem nyei norm-norm guoqv, siou ninh mbuo zunv. Yie oix dorh ninh mbuo nzuonx taux naaiv norm dorngx, yaac oix bun ninh mbuo baengh orn nyei yiem. 38, ninh mbuo oix zoux yie nyei baeqc fingx, yie yaac oix zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. 39, yie oix bun ninh mbuo maaih nduqc diuh hnyouv, maaih nduqc diuh jauv weic bun ninh mbuo yietc liuz taaih yie, yaac weic bun ninh mbuo ganh zoux caux ninh mbuo nqa'haav hingv nyei zeiv-fun duqv longx. 40, yie oix caux ninh mbuo liepc yietc liuz nyei ngaengc waac, se yie yietc liuz zoux longx bun ninh mbuo maiv huin mingh ganh bung. Yie oix bun ninh mbuo nyei hnyouv taaih yie, weic zuqc bun ninh mbuo maiv leih nqoi yie. 41, yie oix a'hneiv nyei zoux longx bun ninh mbuo yaac longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix ziepc zuoqv nyei liepc ninh mbuo jiex yiem naaiv norm deic-bung. 42, weic zuqc Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie hnangv haaix nor bun naaiv deix baeqc fingx zuqc naaiv deix yietc zungv ciouv nyei domh zeqc naanc, yie oix hnangv wuov nor ziux yie laengz nyei waac zorqv yietc zungv longx nyei jauv bun ninh mbuo. 43, meih mbuo gorngv naaiv norm deic-bung benx baaic huaang nyei dorngx, maiv maaih mienh yaac maiv maaih saeng-kuv, se zuqc jiu bun yiem Ken^ndie Mienh nyei buoz-ndiev. Mv baac aengx maaih mienh duqv yiem naaiv maaiz ndau. 44, mienh oix longc nyaanh maaiz ndau yaac fungx mbuox ndau-sou naetv jienv, yaac maaih mienh zoux zorng-zengx zengx yiem Mben^yaa^min Deic, yiem Ye^lu^saa^lem weih gormx nyei dorngx, yiem Yu^ndaa nyei zingh, yiem mbong aiv dorngx nyei zingh, yiem mbong juoqv nyei zingh caux Negepc nyei zingh, weic zuqc yie oix bun ninh mbuo aengx duqv longx hnangv loz wuov nor. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv, laanh mbuo jiex laanh juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac se longx haic, jaaix haic. Tin-Hungh nyei cong-mengh oix njiec taux mbuo dauh dauh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc.